lesoni eda sa rogo lesoni kina ena imatai ni Pita na kena wase e 1, mai na tikina ga e 3 ki na 9. Na noda ulutaga me noda vakavuvale na siga levu nikua, na bula ena rarama ni tucake tale. Na bula ena rarama ni tucake tale. Kerea meda qarava na Kalou ena masu. Kemuni saka Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, na Kalou levu, na Kalou dina. Keimami dabe tale e matamuni ena yau vinaka oqo, na veiyasa ni koro keimami dabe kina, se na yasa ni vanua keimami vakarorogo kina na Tamai keimami. Vakavoqataki kina na domomuni na Tamai keimami. Ia mo ni vosa vei keimami na Kalou, me vunitaki na domo vakatamata, me voqa duadua ga na domomuni na Tamai keimami. Nomuni vosa e dina, nomuni vosa e bula, nomuni vosa e savasava na Tamai keimami. Nomuni vosa ni tala ena siga levu nikua, ena sega ni lako tale wale, ena cakacaka na veibula vakayadua sara era vakarorogo ena siga levu nikua. Ni cakacaka na veibula vakayadua sara na Tamai keimami. Ni vosota na neimami bula malumu, ni bokoca na neimami cakacaka, ni vakasavasavataki keimami na nomuni dra, ni wili keimami Turaga me keimami sa nomuni. Masu sega na yaca tani, ena sa luvemuni Jisu neimami Turaga, ka sa yaco me levu na nomuni. Emeni. Na lesoni da tou rogoca tiko na mataka vinaka nikua, e talanoataki tiko ga kina na italanoa e biuta o Pita. Mai na imatai ni Pita na kena wase e 1, na 3 ki na 9. Au vakabauta ni da kila vinaka na bula nei Pita. O Pita e dua vei iratou na tisaipeli nei Jisu, o Saimoni Pita. E dua a kacivi mai ni a qarava tiko na nona itavi vakacakacaka, sa i koya na qoli. Ia na cakacaka e matai kina o Pita, o Saimoni Pita. Lako yani o Jisu qai kacivi koya me muri koya. E dua vei ira na lewe 12 o Pita. O Pita da kilai tale ga, kilai tale ga na yaca o Kifa. O Pita e kilai tale ga kena ibalebale ni vosa oqo na Pita, na vatu. Tukuna kina o Jisu vei Pita, Pita, ena dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lewe ni lotu. Na Pita vata tiko ga oqo. Na Pita vata tale tiko ga oqo, koya da rogoca ni dau wilika na iVola Tabu. Kakua ni gauna me na vakamatei kina, me kakua ni mate me vaka na mate nei Jisu. O koya me uluna sobu, me yavana cake. Ni da wilika tale ga na iVola Tabu, o Pita na gauna ratou a qoli voli kina, koya a taubale ena dela ni wai. Ni gauna e lako tani kina na matana mai vei Jisu, sa tiko me dromu sobu. Na Pita vata tiko ga oqo. O Pita na gauna dredre ratou lako curuma o Jisu na were mai Kecisemani, o koya qai tara cake mai na nona iseleiwau, qai taceguta e dua na daliga ni sotia. Da raica tiko ya na voravora kei na bula ni, na nona bula o Pita. O Pita tale ga tukuni ni a tukuna o koya ni vei Jisu na vanua ni lako kina, o na lako kina, na vanua ni na mate kina, o na mate kina. Da raica ga na ka e tukuna o Jisu ni se bera ni tagi na toa sa na cakitaki au o Pita. Ia na bolebole tu vei Pita. Tukuni na gauna sa cakitaki Jisu kina, na gauna e sota kina na mata i Jisu kei Pita, sa cuva tu o Pita. Tukuni ni sa tagi vakalevu. Ni raica na yaloyalo ni nona mai vakasoqoni vata na bula nei Pita. Da raica tale ga na italanoa kei Pita, o koya tale ga a tukuna, se kemuni na Luve ni Kalou, se kemuni na Luve ni Turaga na iVakabula. Tukuna o koya vei Jisu. O koya dua ga vei ira na tisaipeli, tukuna o koya vei Jisu. Gauna e tarogi iratou kina o Jisu. O Pita tale ga qo qai tukuna o koya vei Jisu, Jisu, me tara e tolu na valelaca, me dua na nei Mosese, me dua me nei Ilaija, me dua tale ga me nona o Jisu. Kena o Pita tou rogoca tiko na mataka nikua. Ia ni tou mai rogoca tiko na lesoni na mataka nikua, sa mai dua na tamata e vavui na nona bula o Pita. Sa lako tani na Pita makawa. Na bula nei Pita, na veika e dau vakayacora e liu. Sa dua na Pita vou ena dua na ilakolako vou. Sa mai vakatakila o koya i vuravura na rarama ni bula ni tucake tale ni Gone Turaga o Jisu. Ni rogo tiko vei keda na lesoni ena mataka vinaka nikua, na imatai ni vola nei Pita vei ira na ivavakoso era veiseyaki. So vei ira ra tu mai, ra veiseyaki na veiyasai vuravura. So ra gole i Ponito. So ra gole i Kalatia. So ra gole i Kapatosia. So ra gole i Esia. Ka so ra gole i Pitinia. Na ivola oqo me vakauqeti ira na ivavakoso vakabauta me ra kakua ni lako tani mai na itukutuku sa vunautaki taumada vei ira. Sa i koya na itukutuku vinaka. Sa gadrevi me wiliki tale na ivola oqo ena lotu ni papitaiso, ka inaki kina me vakaukauwataka na nona vakabauta o koya sa papitaisotaki oti, ka tu vulagi na veivanua o sa cavuta oti mai laki. Kau vakabauta ni lesoni oqo ena tuberi keda yani na noda lako yani vou oqo ki na dua na vuravura e veivakarautaki kina na Kalou. Kau vakabauta ni lako curuma tu na vuravura na gauna edaidai dua na gauna dredre. Via vakadeitaki keda o Pita na yakavi, na mataka vinaka nikua, na bula ni rarama ni nona tucake tale na Karisito. Kena ibalebale, na nona vakamalumalumutaka o Jisu na mate kece ga. Vei ira na gadreva me ra vakabulai, era vakabulai. Me yacova sara na dredre ni bula e yacova o koya na delana mai Kalivari. Kauta yani kina na nona bula. Ni sa mai vakanukuya na siga a mate kina kei na siga a tucake tale kina. Ia sa yaga meda na vakadeitaka tiko ki na noda bula na ilakolako eda sa lako kina oqo, na gauna dredre eda lako curuma tiko na gauna nikua. E kureitaki na noda bula kei na noda vakabauta. Veivakadeitaki keda na veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Kakua vakadua ni yalolailai. Vakadeitaka na nomu vakabauta vua na Kalou. Raici Jisu matua, o koya sa tekivuna, o koya tale ga ena sauma na noda dui vakabauta. Na vatu era sa cata na matanivale sa yaco me vakadei ni tutu ni vale. Na matanivale sa ira na Jiu, nodra cati Jisu, nodra sega ni kilai Jisu. Ia sa yaco vei keda na tamata vakabauta na gauna nikua. Vakadei ni noda bula, noda ilakolako ni kila na Gone Turaga o Jisu. Ni sa mai vakamalumalumutaka o koya na meca, sa mai vakamalumalumutaka o koya na mate, sa mai vakamalumalumutaka o koya na ibulubulu, sa tucake tale. Ia meda tucake vakakina o keda na nona tamata vakabauta ena gauna edaidai. Yaco mai na gauna dredre oqo, so igelegele na bula, tatavukivuki na bula. Na gole ina mawi, na gole ina matau. Sa yaga meda vakadeitaki keda. Yavutaki keda na bula nei Jisu, a vatu era sa cata na matanivale. Sa yaco me vakadei ni noda tutu ni vale. Au vakabauta ni dolava vakamatata o Pita na lesoni oqo. Nona dolava tiko o koya na vosa oqo na vakacaucau. Dua na ka bibi oqo, na veidraki ni bula cava eda lako curuma. Se vinaka se ca, draki caka se draki vinaka, bula vinaka se tauvimate. E yaga meda na vakavinavinakataka tiko na Kalou oqo ena veidraki ni noda bula. Koya ga ni gauna eda vinaka kina da guilecava na Kalou. Gauna ga eda sotava kina na dredre, da qai gole vua na Kalou. Cavuta tiko o Pita, sa i koya me ia na vakavinavinaka vua na Kalou, se na vua na Gone Turaga o Jisu, o koya mai lia tamata, sa mai tucake tale na delana mai Kalivari. Me tiki tiko na noda bula na noda vakacaucautaka na Kalou oqo. Me tiki tiko na noda bula na noda tukunikataka na Kalou levu oqo. Ni tukunikataka na Kalou oqo, na tukuna na Kalou oqo ni se bera ni buli na vuravura, sa bula na Kalou. Lewe tolu vakalou, na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na Kalou e dua bau ga. Koya na Kalou vakabulia na lomalagi kei na vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina, veivanua kei ira era sa tu kina. Same 24, tikina e 1. Kena ibalebale na vuravura oqo e koto duadua ga ena liga loloma ni Kalou. Ena veiyasa ni bula eda bula voli kina, me sa tiki ni noda lako yani vou oqo, me na dau vakacaucautaka, vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vuku ni nona loloma ki na noda dui bula. Ena veidraki ni bula cava eda lako curuma, ena veidraki ni bula cava eda sota kaya, meda vakaliuca tiko na Kalou ena noda bula. Se na draki vinaka, se na draki ca. Tukuna na nona vosa, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na kena yalododonu, ena qai soli me kena ikuri na veika kece ga. Veika kece ena qai solia mai o koya vei iko. Gauna dredre eda lako curuma tiko qo, levu era sa biu cakacaka mai. So sa ra mai cakacaka tiko e vale. So sa vagauna na nodra cakacaka. Ia vei keda na tamata vakabauta ena gauna edaidai, meda tu vakaukauwa. Kakua ni yavalati na noda bula ni vakabauta. Na raici Jisu tiko ga, ko sa vakatekivuna. Ena vakacavara tale ga na noda ilawalawa. Ia sa vakanuinui ena yakavi edaidai se na sigalevu nikua. Dusimaka tiko o Pita itukutuku ni veivakacaucautaki oqo, vakarautaki kina na noda cakacaka vata kei na Kalou. Noda cakacaka vata kei na Kalou. Nomu vakacaucautaka na Kalou, nomu tukunikataka na Kalou. Kena ibalebale na nomu sema tiko vua na Kalou ena veisiga kece sara ni nomu bula. E sega beka ni na solia eso na itukutuku ni noda vakabauta. Ia meda bula me vaka na noda vakabauta. Eda na cakava vakacava? E na taro meda taroga. Eda na cakava vakacava? Eda na matanataka tiko na itukutuku ni tucake tale ena veisiga. Sa muria ko Pita na vakacaucautaki oqo ena vosa ni yalayala na Kalou e gadreva me solia vei keda na bula vou ena inuinui ena vuku i Karisito. Ni da sa vakadinadinataka na rarama ni nona tucake tale na Karisito oqo, sa na yaga meda na matanataki koya. Sega wale ga na noda bula, ena noda vosa kei na noda ivalavala. Koya oqo ena matanataki keda tiko, na matanataka tiko na Karisito eda vakabauta ena ilawalawa. Karisito a tucake tale mai na mate. O sa vakamalumalumutaka na mate kei na ibulubulu. Vei kedatou na vale na sigalevu nikua, datou matanataka o Jisu ena vanua tou bula kina. Ena sega ni vanua cava tou bula voli kina, ena vanua ni cakacaka, ena noda bula veimaliwai vakaveiwekani, se na saqata ni bula cava eda bula voli kina, meda matanataka, vakadinadinataka tiko na noda bula na Jisu eda vakabauta. Vei keitou mada vakavuvale, sega ni yavalati na noqu bula ni vakabauta. Ni vakadeitaka tiko ni noqu bula kei na vuvale oqo sa tu duadua ga ena liga ni Kalou. Ka sa tukuna oti na radini ni vale, kevaka e yaco mai na gauna keitou sega ni cakacaka kina, sega ni tu na veivuke na matanitu qo me keitou kerea kina. Keitou vakanuinui kina dua na Kalou keitou vakabauta. E kauti keitou mai ke ka tu vata na nona ituvatuva kei na ka me keitou na bulataka me keitou rawata kina na veika vakarautaki na neitou bula. Ni yaco mai na gauna dredre oqo, keitou cakacaka tiko ga. Solia tu na, vakarautaka tu na Kalou oqo na cakacaka vei keitou vakavuvale. Keitou sega ni leqataka e dua na ka. Baleta ni cava? Neitou leqa keitou solia vei Jisu. Na neitou bula keitou vakararavitaka vei Jisu. Na ka kece neitou keitou vakararavitaka, keitou solia vua na Kalou. Da raica na veika e kauta tu mai na retio, na veigauna, na veiyakavi vei ira na sa biu cakacaka. Levu vei ira na shareholders sa ra taroga na ilavo me lako vei ira. Sa i vei na ilavo? Sa i vei na ilavo? Sa i vei na veika ra rawata? Baleta ni ra nuitaka tiko ga na ilavo. Era tukuna tiko na nodra bula, e loqu, kana, mamau, vakacegu. Baleta cava? Sa tawa tiko na nomu taga. Au ni kaya vei keitou vuvale, kana, mamau, vakacegu, ni sa bula na Karisito kina neitou bula vuvale. Ni yali na Karisito oqo ena tatavutuvutu ni lakolako. Ena yamekemeke na bula. Levu na tataqiriqiri ni noda bula ena yaco mai. Ni sa veivakadeitaki vei keda na vakarorogo tiko mai, vei keda na veiwekani lomani ena sigalevu nikua, meda tudei, meda raica matua tiko na Jisu. Meda kakua ni muria na lomada, meda muria na loma i Jisu, muria na wai ni yavana ena ilawalawa vinaka oqo. Vei keda na veiwekani vuvale na sigalevu nikua, ena veivanua eda bula kina, kacivi keda na Kalou meda bula ena kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Sega ni yavutaki na itukutuku oqo ena veika e yaco ena ibulubulu ena udolu vakacaca na yabaki sa oti. Ia ena noda ciqoma na veisureti meda bula ena kaukauwa i Karisito. Na kaci nei Pita meda sotava na rarawa kei na yaluma ena reki, ena rawa ni vakatovolei keda. Da raica na bula kece oqo sa lako curuma oti o Jisu. Na rarawa, na yaluma, na mosi, tagi. Sa liu oti o Jisu, sa vakayacori oti vua na nona bula. Keitou sa qai tekivu curuma tiko na dredre ni bula. E yaga meda vakadeitaka tiko ga na noda bula ni vakabauti Jisu. Kakua ni kureitaki. Kakua ni daru tiko yavavala. Ni yaco mai na gauna dredre oqo, oqo na vuvale era saga e so na sala mera walia kina na leqa e yaco tiko na gauna edaidai. Ke dua na iwali ni leqa eda rai kina na siga nikua, meda raici Jisu. E yawa ni sulu edaru tokara, voleka o koya ki na noda bula. Vei keda na veiwekani lomani ena siga levu vinaka nikua. Sa mai mate oti o Jisu ena vica na udolu na yabaki sa oti. Eda sa veisureti ena gauna vou eda mai vakananuma na nona mai mate ena delana cecere mai Kalivari. Eda vakamuria tu mai na macawa, na macawa ni nona rairai lesu vei iratou na tisaipeli. Nona rairai mai na Gone Turaga o Jisu, sa i koya na nona mai solia tale o koya na Yalo Tabu me na tiko vata kei keda ena ilakolako. Keda na veiwekani, me vaka sa oti na Siga ni Mate, na lesoni oqo e dusia tiko. O keda eda sa vakabauta, eda sa tamata ni rua na gauna. Ni cavuta tamata ni rua na gauna, kena ibalebale na gauna oqo kei na gauna sa bera mai. Na gauna sa bera mai, sa i koya ni cava na bula i ke. Na gauna oqo kei na gauna sa bera mai. Kena ibalebale na gauna oqo kei na bula sa bera mai, na bula ni noda vakavakarautaki keda. Nona lako mai o Jisu meda rawata kece na bula tawamudu. Sega ni vinakata o koya me dua e rawata na rusa tawamudu. Sa tucake tale o koya, sa tiko na liga matau ni Kalou na Tamada kaukauwa. Me vaka au sa tukuna oti, na tadra ni rua na gauna oqo meda sasaga kina, meda tauvi Jisu me noda Turaga, noda iVakabula. Eda tamata ni tucake tale, eda bula tiko ena nanamaki. Sa tucake o Jisu. E meda tucake vakakina na tamata vakabauti koya. Meda nanamaki yani ki liu. Se cava e tu e matada meda lako curuma, eda vakabauta ni da na lako curuma vata kei Jisu na veimataka ni noda bula, ka vakakina na veisiga sa tu e matada. Ena Roma na kena wase e 5, tikina e 1 ki na 2. O koya gona, ni da sa vakadonui oti tu ena vakabauta, meda sa qai veisaututaki tu kei na Kalou ena vuku ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Ni sa i koya na katuba eda curu rawa kina ena vakabauta ki na loloma eda sa tu kina oqo. Ena tikina e 10, eda sa veivinakati kei na Kalou ena vuku ni nona mate na Luvena. Tukuna tu na imatai ni Pita na kena wase e 2, tikina e 21. Ni sa vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou, a sa levu vei kemudou na ivakarau, mo dou muria na we ni yavana. Tadra ni bula eda bula kina sa veitataunaki ena siga levu ga nikua. Ke dua na sala meda muria, tukuna tiko o Jisu, o yau na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. Tukuni tu na ivosavosa vakaviti, gaunisala kece i Roma, rawa ni yaco i Roma ni vodo motoka, se vodo waqavuka, se vodo basikeli, rawa ni taubale mai yaco i Roma. Ia e dua ga na sala vei Jisu, vua na Kalou. Jisu duadua ga. Tukuna o koya, o yau na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. Ia na sala oqo e tukuni tiko ga na nona vosa na iVola Tabu. Ke vinakata mo rawata na bula ya, mo yaco vua na Kalou, wilika vakavinaka na nona vosa. Matanataki koya, tukuni kataki koya ena nomu bula, ena nomu vosavosa kei na nomu ivalavala. Ena tikina e 6 ki na 7 e dusia ni da bula tu ena tadrua ni gauna e rua oqori. Meda namaka tu ni na dau sotakaya na veivakararawataki kei na veivere vuqa. Ia meda tudei ni sa vakatovolei na noda vakabauta, me vaka na koula sa vakatovolei ena bukawaqa. Meda tudei me vaka na koula sa vakatovolei ena bukawaqa. Ni yaco mai na gauna ni tatavukivuki na vanua, na veika e yaco e vuravura na gauna edaidai. E tukuna tiko na tikina e 6 kei na 7, meda tudei. Kakua ni da vakayavalati vakarawarawa. Tudei na noda vakabauti Jisu. Tudei na noda raici Jisu ni loloma vinaka. Keda na veiwekani, rairai vola na tikina oqo me vakayaloqaqataki ira o ira sa veiseyaki tu, era sota kaya tiko na rarawa ena vuku ni vakabauta. Vei kedatou na veiwekani na yakavi edaidai, na mataka vinaka nikua, e yaga meda vakadeitaka na noda bula ni vakabauta. Me tudei na noda vakabauta. Tukuna tiko na qaqa ni sere 113: Dou mai vakabauti Jisu, sa kacivi kemudou. Dou na kune vakacegu, dou na kune bula vou. Vakabauta, vakabauta, vakabauti Jisu mai, dou na bula, dou na bula, dou na bula vou edai. Rauta tu na veiyabaki, soli tu ki na vu ni ca, kena vo me bureitaki vei Jiova me icavai. Kaci tu oqo ko Jisu, ni lomani kemudou. Veivutuni mai ka lesu ki na nomudou Kalou. Kua ni beca na nona vosa, kua ni biuta na nona dra, de na tini ena rusa na nomu ivalavala ca. Vakadeitaka na noda bula ni vakabauta. Koya tale ga na vola ni sere, na noda vakabauta, noda vakabauta na Kalou vinaka oqo. Da nuidei, da yalodei, da vakanuinui tiko vata na Kalou tawarei, koya sa dau tiko vata kei keda na veigauna. Ia na itukutuku ni siga ni mate sa vakavulici keda ni da sega ni da curuma taudua na noda dredre. Ia sa liu oti vei keda o Jisu ka talairawarawa me yacova sara na kauveilatai. Kevaka na vakawilika vinaka na Filipai na kena wase 2, matata vakaturi kina na nona bula o Jisu kei na veika me vakayacori ena delana mai Kalivari. Me vaka e vakananuma tiko keda o Pita, o koya dou sa sega ni raica, ia dou sa lomana ga. O koya dou sa sega ni raica. Keda sega ni raica na veika mai vakayacori vei Jisu. Eda sega ni raica na vanua e sucu kina o Jisu. Gauna e sucu mai kina na nona bula voli mai, me yacova sara na delana cecere mai Kalivari, eda sega ni raica na veika e vakayacori na nona bula, se na veika e vakayacora ena dela ni vuravura. Ia na cabe cake mai na yakavi vinaka nikua, na siga levu vinaka nikua, ni da lako mai ena yalo e vakabauta. Da lako mai ena noda vakadeitaki keda ni da kila na Jisu ga oqo, o koya na vu ni bula, o koya tale ga na vu ni tucake tale. Da raica na bula nei Jisu, nona talairawarawa me yacova sara na delana cecere mai Kalivari. O koya dou sa sega ni raica, ena sega ni dua vei keda da raica na veika e vakayacora na veika nei Jisu. Ia sa da mai dabe na siga levu vinaka nikua ena iyaloyalo ni noda vakadinata na nona vosa, noda vakabauta na nona vosa. Ia meda lomana na bula ya. Meda lomana na veika sa vakayacori Jisu. Kevaka o lomani Jisu, cava o na cakava? Kevaka o lomana na watimu, cava o na cakava? Kevaka o lomana na luvemu, sala cava o na cakava? Veivakadeitaki kedatou ena yakavi vinaka, na siga levu vinaka nikua. Ni o lomana na Luve ni Kalou, muria na nona ivunau. Muria na nona ivunau, tukuna na nona ivunau. Mo lomana na Kalou, lomana na wekamu me vaka o sa lomana. Ya na bula loloma levu taudua e vakarautaka na Kalou vei keda, sai koya na Luvena. Tala mai vuravura, tukuna o koya, sa lomani, vakasaqara, vakabula na ka sa yali. Daru sa yali mai na mata ni Kalou. Daru sa yali tani mai na bulibuli a buli kedaru kina na Kalou, sai koya na bula ni veiucui kei tawa vata kei koya. Sa lako mai o Jisu me vakasaqarai kedaru me daru lesu tale ki na itutu ni bula. Daru me daru tiko kina se daru bula kina. Kedatou na veiwekani, keda na veiwekani na siga levu vinaka nikua. Sa vakanuinui ni da na lomana na Jisu oqo, ni da tauri koya, da ciqomi koya me noda Turaga, noda iVakabula. Lakolako oqo ena vakaicavacava. Sega ni balavu na bula. Sega ni kila na noda veisiga mataka. E sa yaga me da veivakadeitaki tiko, me da veivakaukauwataki tiko ni lakolako vinaka. Koya dou sa sega ni raica, ia dou sa lomana. Sa vakanuinui ni veika eda wilika na nona vosa, eda sa raitayaloyalotaka kina na veika sa vakayacora na Gone Jisu. Ia me sa tiko kina na noda loloma na tamata vakabauta, ni da lomana na Jisu. Sa mai vakauti ena kauveilatai, na mate daru mai daru mate kina, sa mai vakayacori na yagona. Sa mai vakayacori vei Jisu. Tukuna kina o Pita, o yau ke sa mate, me veisau, luluvu sobu, e vakavu cake. Mate ni tamata i valavala ca. O keitou na siga levu vinaka nikua, veisau na bula, tou veivutuni, tou tauri Jisu me nodatou Turaga, me nodatou iVakabula. Vakatia ga vei keitou ena siga levu vinaka nikua, vakauqeti ira tiko o Pita na nona tudei ni na rairai mai ko Jisu ka rawata na isau ni nodra tudei. Tukuna tiko na tikina e 9, na bula ni yalomudurudu. Vei keitou na veiwekani ena vale, vei kemuni na veiwekani ni vakarorogo tiko mai na siga levu vinaka nikua, e yaga me tudei na noda bula ni lawalawa ni Gone Jisu. Tudei na noda vakabauta. Tudei na noda muria tiko na nona lewa. Talairawarawa tiko na nona vosa. Tukuna tale na qaqa ni sere, 198. Tudei, tudei vei Jisu, ko i keda kece ga. Tukuni koya voli me sa rokovi ga. Sa na tuberi keda meda sa dau qaqa na nona meca kece me bale mate ga. Tudei, tudei vei Jisu, vakarorogo mai, ka lako ena ivalu e gauna edaidai. Meda veivala tiko, kakua ni da dro, sa noda ivakaukauwa na Luve ni Kalou. Tudei, tudei vei Jisu ena kaukauwa ga, sa na solia ko koya vei keda kece ga me taurivaki kece e ragi ni Kalou. Kakua ni da rere ni da laki vala tu. Tudei, tudei vei Jisu, o sota tiko ga, na yabaki vica wale qai cegu mai kea. Ni oti tu na ivalu ka ra sa cuva no, tamata kecekece ki vei Karisito. Noda na ilakolako ni valu. Ni cava na ivalu oqo, ni da cava kece vei Jisu. Tudei na noda bula ni vakabauti koya. Lakolako eda lako kina oqo, na ilakolako ni valu. Dua na siga eda na cava kina. Noda bula sa vaka wale ga na kabu ni mataka. Sevu ga yani, yali tale yani. Tukuna tale na iVolatabu ni noda bula sa vaka na senikau. Tubu ga mai, sereka yani, ka bete tale yani. Ia na iyaloyalo ni noda bula. Sa yaga meda na vakarautaki keda ni da vinakata meda yacova na matanitu ni Kalou, se na vanua e vakarautaka vei keda na Kalou, se koya na bula tawamudu. Vinakata o Jisu na yalomu me yaco yani vua. Na bula ni yalomu. Ya na ka e vinakata o koya. Na qele oqo ena tu mai. Na yago qele oqo. Se na waqa qele oqo ena lesu tale ina kuvu ni soso. Ia na yalo ena lesu tale vua na Kalou. Ka sa tukuna oti, noda bula e vakacavacava. Vei keitou na veiwekani ena yakavi nikua, na siga levu nikua, o koya dou sa sega ni raica, ia dou sa lomana. Au sa vakanuinui ni gauna dredre da lako curuma tiko, nanuma tiko na Kalou oqo e kauwaitaki keda tiko. Ni gauna e vakaluvuca kina na vuravura na Kalou, sogota o koya na waqa nei Noa, matai ni lockdown cakava na Kalou ya. Vuravura. Sa oti. Sa lako tiko na gauna sa nanuma o Noa ni sa sega ni nanumi koya na Kalou. E nanumi Noa tiko ga na Kalou ni nona vuvale. Vei keitou na veiwekani ena siga levu edaidai, kemuni na veiwekani ni vakarorogo tiko mai. Dredre eda lako curuma tiko oqo. Nanumi keda tiko ga na Kalou. Nanumi keda tiko ga. Tukuna tiko ga na vosa, dou tagi mai vei au, kau na rogo yani vei kemudou. Sa sega ni lekaleka na ligana matau me yani veivakabulai. Sega tale ga ni bibi na daligana me rogoca na noda masu. Kena ibalebale o koya e tu laveti keda na gauna dredre eda lako curuma tiko. Tuliraki kina na noda bula. Yavalati kina na noda bula ni vakabauta. E sa vakadeitaki keitou ena vuvale, kemuni na veiwekani ena siga levu nikua. Tudei na noda bula ni vakabauti Jisu. Tudei na noda ilakolako. Da raica na Kalou. Me vaka sa wavoliti Jerusalemi na veivanua, ena vaka ya na nona wavoliti ira na nona tamata na Kalou. Era na tudei, e sega ni yavalati ira. Vakanamata vua na Kalou ena noda ilakolako ena gauna edaidai. Meda bula ena rarama ni nona tucake tale mai na mate. Jiova, vakalougatataka na Kalou na Yalo Tabu, na nona vosa, vosa vei kedatou vakavuvale, vei na veiwekani ena siga levu edaidai. Qarava na Kalou ena masu. Keimami yalo vakacegu na nomuni tamata, ni rawa ni ni vosa tale vei keimami. Na vakalevu na nomuni vosa ni sa tala. Na vakalevu na veiyalo era sa dabe era rogoci kemuni. Me lutuka ni ka vakatamaqele vakarautaki na nomuni vosa. Kakana, na waitui qori e tu ki na nona bula ena veigauna kece sara. Na vakalevu na vakadeitaka ni keimami bula ni vakabauti kemuni. Keimami nuinui vou ena lakolako vou, ena lako yani vou ni veivakarautaki na Kalou. Mo ni liu na Tamai keimami. Ko sa via muria au me kakua ni muria na lomana, me calata na nona kauveilatai, ena muri kemuni. Na vakalevu Turaga, ni na dusimaka vei keitou na sala, na sala ki na bula tawamudu. Mo ni rokovi, dokai na Kalou. Masu ena vukumuni Jisu, na isoro ka neimami iVakabula.